Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason. Dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu patuluhod dung Trinitatis. Ima di tanggal 16 Juni 2024. Na tersurat di 2 Korin bidu 5 ayat onom rodi ayat 10. Dohot topik minggu mangulu di bagasan haporseaon. Dada di bagasan na marnida. Hidup karena percaya, bukan karena melihat. Hujaha madihita, songonoma didok hatani Tuhata. Asa napos dorohanami toktong, atik pehuboto hami, dau hami siat Tuhani. Saliling maringanan di bagasan dagingok kami. Ai di bagasan haporsiaw dohami, dada dope di bagasan na marnida. Alai lampos dorohanami jala lasad do bukasian dagingon laho maringanan di Tuhani. Alani i huhut hurikoti hami naing halomuan ni rohana hami. Manang naung sahat tu sabulo manang di pardalana dope. Ai ikon gabe patar bedo dihita saluhut na sugut di juluni habang sa paruhuman ni Kristus. Asa di jalube khobartuna niulana tagad di pardagingon manang nadinggan manang naroa. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon ngolu di Portibion di gobarhon Apostel Paulus doi songon bagas parlape-lapean tempat kediaman sementara. Molo di bidu sebelumna di bidu opati di dok imana gabe jamita dihita di minggu-minggu nasalpu inganan namura matapor bejana tanah liat do di dok rupane. Molo di buku jopi di dok bagasiat tanu liat akana marujahat di orbuk akana pisar dapuk dogilon songong ngit-ngit. Ima di dok molo di job opat ayat 10 sia. Molo si Petrus madok bale-bale do di dok. Bude no taida di 2 Petrus sada ayat 10 tolu dohot ayat 10 pati. Hamak kadongan molo di dok parlape-lapean manang lape-lape berarti dang hot, dang manoktong, manang dang menetap di si. Suatu saat bongkaron na dui manang papidaw na tu inganan na menetap. Ita bayakom ma songon bangso Israel dung haruar nasida siya tano Misir di inganan parlape-lapea do nasida. Jadi berpindah-pindah songoni marupani ngulu nasida saliling di parhorsihani. Songon bagas parlape-lapeani madido Apostel Paulus ngulut tadi tanoon sementara jaladang manoktok kita di son. Jalasian pangatusiano do hita muse mangatusi doho makaporsiai pabuah hamatian dang ujung ni saluhut. Kematian itu bukan akhir segala-galanya. Ido asa tajaha disilangi di suraton di son maradian. Molo di hata Inggris di dok rupani rest in peace, istirahat dengan damai. Molo di hata karo Nina didok jenda parkirna. Jadi inganan paradianan tempat istirahat, tempat parkir do tanoon. Idu asa di paradi di batado inganan nahot jala namanoktong dia kana porsea di ibana. Ima bagas nasopinaulini tangan jala namian rodi saliling-lilingna di Banua Gijang. Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman di surga bagi kita, suatu tempat kediaman yang kekal yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Ima natajaha di ayat sadai.
Molo di buku de nomor 522 di do surgui sabulot tadui dangadong besi ayo disi. Tiada lagi duka dan keluh. Molo di buku nyanyian ini diterjemahkan rupani songoni tiada lagi duka dan keluh. Jadi di surgui tidak ada lagi duka dan keluh. Nama muji toktong na disi. Jadi yang ada di situ hanyalah orang-orang yang menyanyikan pujian dan lagu merdu. Pinaluan itu hatai nina dari orang yang telah ditebus. Ima molo di buku ede nomor 522 di do. Jadi mengihutun edeon molo disurgui dangadong be si ayod disi. Dangadong be penderitaan. Dangadong be disi arsak. Dangadong be disi holso-holso. Dohot akan namardonga tubuh tu siate. Disurgui dangadong be disi nasai holam malesek-lesek. Dangadong be disi nasai malisik-lisik. Dangadong be disi nasai malasak-lasak. Dangadong be disi nasai malopok-lopok. Jala dangadong be disi nasai malapak-lapak. Dikit-dikit pak. Dikit-dikit pak. Ol nama lapak-lapak rupani. Artinya dangadong be disi nama si pukulan. Hamwa kadongan saha porsiaon alai salilik di tano odo pehita ima di bagas parlape-lape anon di inganan na sementaraon di dok hatani tu hatta marhui jala surata do pehita mengeluh dan mengalami tekanan yang berat saliling di tano odo pehita bahkan sipata olodo maos merdebuak kita alani soratna. Holani tutu songon hatani tu hataido nama dok tuita nang petinggang dak pola sampai tukap sekalipun jatuh tapi tidak sampai tergeletak. Iru nabuita jaha di Psalm 37 ayat 24 tiate. Buasa sebab Tuhan menopang tangannya. Ai ditukul jauh badu tanganna. Ima didok di Psalm 37 ayat 24. Onma kenyataan data adu pisah hatu tikio na kamang dohot tamuinang. Bahkan sipata ala ni sorak na dihilala, ala ni duk na oloma naing hatop patop di dok rohana borhasiat tanoon. Gabi pola di dok ala maau Tuhan, dak tola paube manau na dukon gabi nin na rupani. Ala ni sorak na dihilala, ala maau sainin na. Jadi macam itu hohiat dohata ni edet tanah di buku edet nomor 520 partangisat dohape. Partangisat dohape anggu hasianganon holso arsak sakit pe say manosak do toktong. Iko songgop hamatean tu sudina jolmain ay sudido namanean uhum ala dusay. Ima didok di buku edet 520. Nau paton daktar sirang sian nguluta saliling di tano odo pehita. Na parjulu holso kekhawatiran keluhan. Idubin na didok Tuhan Yesus tu akan natoropi unak kolso ho kamu agia aha. Ay umangat doha musian aporik. Dejo didok Tuhan tay. Alenak pesongoni basahatu sederion say holsoan dohita. Guk na ta holsohon. Banyak yang kita keluhkan, banyak yang kita kekhawatirkan. Baru na paduahon arsak kate, dang arsik. Jadi saliling dinguluk kita, adong dohol so adong arsak. Dang arsik. Baru sahid. Hamatean. Dungita bamasa danari didok di bagas saturpukon, marhui-hui, mengeluh. Edeni sinahum situ morangi, marhui-hui peau lauda tudoluk tutoruan. Mangalului ngolu-ngolu nalau parbodaria. Ido didok di ente. Boha adoksian hita nasohia mengalami nalimaun. Dangadong yate. Jala molo adong naso mengalami ido penuaing. Tunggu tanggal mainnya. Hamwa kadongan saha porsiaon. Nang pe ikot tabulus jalata adupi isude di ngolu saliling di tanoon. Taingok ma. Pabua di patau de batado hitatusi
jala lehonon na do tod di porbadia songon patujulona. Ido didok di ayat 5. Tetapi Allah lah yang justru mempersiapkan kita untuk hal itu. Tu nalima natadok nakidigicangi. Dan yang mengaruniakan roh kepada kita sebagai jaminan segala sesuatu yang telah disediakan bagi kita. Ododa menarik jalan nama cai argan waing di hita. Lapatanna dang dipasobutuhani hita di situasi nata adupi manang ahapi naginwaranna nadigicangi. Ai dipersiap debatado hita tusi dipatau didok. Siap atau tidak siap tuhata madok ikut siap duhita. Jala memang tahu duhita di rohani debata. Bahkan nunga dilehon debata jamina tuhita ima todina. Isarani nama nuhor barang nunga dilehon persekotna. Nunga dilehon depena. Nunga dilehon tadda jadi. Luar biasa dokan jala tadda jadi ima toddi perbadiai. Omma mabahen apostol Paulus marpos ni roha tabah di nguluna. Atik pe ikon mengadupi ragam ni hui-hui manang keluhan ibana saliling di tanoon. Asana pos dorohanami toktong atik pe huboto hami. Dau hami siat Tuhani saliling maringana di bagasad dangio kami ninaibana. Maka oleh karena itu hati kami senantiasa tabah meskipun kami sadar bahwa selama kami mendiami tubuh ini kami masih jauh dari Tuhan. Ima didok di ayat onomi. Hita piatong songon si huton Kristus si hita ikonido tong pos ni rohata. Pabua naung digaransi Tuhani nguluta mengadupi ragam ni hamaulon di tanoon. Jala marhite pangatusionom manuaing apostol Paulus barani madok di ayat pitui. Ay di bagasan hapor siaw dohami. Dada dope di bagasan namar nida. Sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. Jadi hidup yang kita hidupi ini adalah hidup karena percaya. Omma pesan nama cai arga di mingguta sadario. Ayang go mangulu holan alani namar nida do, godang do nabui mangulu. Jangankan namar nida, haruna somar nidai pe mangulu duate. Alayang gungulu ni akasi huton Kristusi dang boy holam mangulu holan alani namar nida. Ikom mangulu alani hapor siaw do. Molo holan alani namar nida do sotuk sotung akana ni ida ni si malolongon godangadui justru nanaing pamatihok kita. Mabaik kita madili, mabaik kita putus asa dohot akahapor suhod na asingi. Mabaik kita madili jala mabaik kita marhui. Alani akamang dohot tamuina nami ikon gabi halumuan ni Tuhan ido hita berkenan di hadapan Tuhan atik pe dingulu na mangilasod do pe hita mangulu. Gabi halumuan ni Tuhani berkenan di hadapan Tuhan dang pilihan niate. Alai gabi keharusan doi di hita. Harus berkenan di hadapan Tuhan. Marhiteima gabi tahu hita majalo napatut gabi bagiatta. Majalo tupalta mahkota sia debata. Dung dinyatakan hita sugut di pengadilani, di paruhumani, layak kita majalosa. Alani ulau tanadinggan saliling di pardagingonon. Dang alani ulau najahat manang alani ulau naroa ate. Jadi layak kita di rohani debata, dung talewati paruhumani, alani ulau ta nadinggan saliling di pardagingonon. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Say pauratom may di bagasan rohanami. Asa di parbuiho katami, parbuin nadinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus, martangiya kami tuho. Amin.